Bơni abih bang ih, jing ră anai, jing anai, yang hiăk ñu rai kơ pơ sang čăk lah, yang Xuân lah anai, anai. Anai, tơl ƀuh anai, anai. Anai, ƀuh. Anai. Anai, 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 anai. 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 Ơ, đĭ đĭ anăp ñu. Anai, anai, tơdah đĭ đĭ anăp. Yang Xuân ih lăng hă, mơi thong hă. Ñu rai sang kâo, kâo bất ngờ mơ̆n lah. Ñu đĭ rai xe prŏng ñu, rai čar sŏk kâo thong. Hăng kơ Yuan anai, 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 Yuan. Tơđi. Kơ ƀuh čar Thụy Điển Ia Li hă? Ta ƀuh čar kơ đai tŭm. Tăm nao jơlan Thụy Điển Ia Li anŭn. Nao wah, bắt đầu ha, let's go ha. Ta kŭp ta kông thơ yơh ha, kơ anŭn, mơi tui mơi khám phá Ia Li ha. Kơ yang hiăk anai mơ̆ng tỉnh Kon Tum. Anai jing yang Ha, yang Xuân anai. Kâo yang Ha. Yang Ha, yang Xuân. Đây là anh. Anh cũng từ Kon Tum luôn phải không? Ừ. Dạ, dạ, đây. Đây, let's go, đi thôi cả nhà. Anŭn yơh ta kŭp ta anai, jing lah mơi jing kŏn pơ xe mơi anai plơi wĕ anai, ta kŏn pơ Yuan plơi wĕ anai, ta Yuan anai. Anai ta kŏn anai ƀuh mơ̆n. Đĭ pơ lăng anai ƀuh mơ̆n. Hmâo, hmâo, đĭ pơ lăng anai. Đĭ, đĭ. Đây thì công trình thủy điện Ia Li anai cả nhà. Kâo kông ngăn, theo kâo ta yua khám phá ha. Anai bắt đầu ta mŭt anai, mŭt đa xe. Đa xe ta nao khám phá thủy điện Ia Li. Anai, jing anai mơ̆ng blung lần đầu tiên ih mŭt hăm Ia Li. Mơ̆ng blung hă? Mơ̆ng kơ rơngă thủy điện lŏn anai mơ̆ng blung hă? Yang Xuân hơlăng wai, yang Xuân anai, anai, yang hiăk anai, ăk čăk anai, mơi thủy điện Ia Li anai, anai, kâo wai, yua mil xe, hă, ñu ƀu kăn rŏh anai, kông thủy điện Ia Li anai. Anai. Vâng, cảm ơn cả nhà rất nhiều. Hôm nay cả nhà cùng theo dõi Siu Lan nhá. Cả nhà nhớ bấm đăng ký và bấm chuông để nhận được video thông báo mới nhất từ Siu Lan nhé cả nhà. Hôm nay Siu Lan cũng rất là vui và cũng rất là may mắn được tình cờ gặp anh Nhứt, anh Nhứt kìa, anh Nhứt từ làng Krắc, huyện Sa Thầy, tỉnh Kon Tum cả nhà. Xuống đây đi tham quan du lịch ở thị trấn Ia Ly, đi thăm đường hầm Ia Ly cả nhà. Và chúng ta tiếp tục đi nhé cả nhà. Đoạn đây thì anh Nhứt sẽ đi từ từ, Siu Lan sẽ review cho chúng ta cảnh hầm Ia Ly rất là đẹp tuyệt vời cả nhà. Ít khi mọi người được review rõ ràng như thế này cả nhà. Đó. Đoạn đường đẹp ha. Đoạn đường đi thì mình nhìn thì rất là đẹp cả nhà. Với cây cối mọc um sùm và nhiều cảnh người ta trang trí ở đây này, rất là đẹp. Ồ, đẹp không? Ia Ly kìa, xem cả nhà, rất là đẹp nha. Ồ, đẹp. Lăng ơi, Lăng. Hả? Lúc nãy mình có hỏi nó cho qua bên kia không? Chắc nó cho chứ hả? Hình như là mỗi tầng hầm là không cho vào phải không? Đúng rồi, đúng rồi, đúng rồi, đúng rồi. Đây. Ui, đẹp ha. Đây cả nhà đấy, xem bảo phía bên trên kia nó ghi là, rằng là thủy điện Ia Ly. Đấy, đây này. Đấy. Cả nhà không thấy thủy điện Ia Ly thì cả nhà xem Siu Lan review như thế này thì cả nhà cũng biết rồi thủy điện Ia Ly này. To không? Rất là to, đúng không? Ồ, nước hồ Ia Li này cả nhà. Đây này. Bah kơ ƀing ñu čih, ƀing brơi yơ̆ng anai, ta yơ̆ng dơ̆ng, ta čăp. Ñu čih, brơi yơ̆ng. Đúng rồi cả nhà, đoạn đường đây thì đoạn đường người ta không cho phép dừng xe cả nhà. Vì Siu Lăn sẽ review cho cả nhà từ trên xe thôi, quay xuống thôi cả nhà. Djŏp lĕ. Djŏp, djŏp. Djŏp čăk hă. Anai thủy điện Ia Li tŏ mơ̆ng arăng ngă anai hŭn anai kơ ƀuh. Hŭn anai bĕ. Hŭn anai kơ rai. Yang ñu kră hŭn. Yang ñu kră hŭn anai ñu rai. Mơi čơ tai anai ñu pơih kroh pơ anŭn hăm lah, ta anŭn mŭt lah. Yua anai pĭ tai. Anai wă, hồ Ia Li, hồ Ia Li wă, arăng ră, ih ang lah hồ Ia Li, ră anai mơnă anŭn kơ wă. Tôm tuh rơbâo rơbăn čar ƀar mơnuih anăm rai tham quan pơ anai. Lăng kơ la tơ lan mơ̆n deh, anai, lan hăm. Lan đường hầm ñu. Kơ đang anai, kyâo mrơ̆ng, kơ kyâo čĕk, kyâo sar, kơ kyâo čar, kơ kyâo săn ta đang anai kơ čŏk čăk, čŏk rai đang kơ ñă đập thủy điện Ia Li kơ anai. Anai goh kĕt wa. Ƀu hmâo dah, ih lăng lăng kơ. Ƀu hmâo kơ kĕt ta, UN. Ƀu hmâo UN ta. Či kơ ƀiă pơ anŭn goh kĕt wa. Kơ ñu čŏk, mă prăk goh kĕt wa. Sang anai djŏp anai. Sang anai sang lăm quản lý đập thủy điện soh bĕ. Kơ pơkai đập. Pơ anai, pơ anai, pơ anai. Chụp lại cái này là nàng là. Hầm ƀu brơi mŭt ta. Hầm ƀu brơi mŭt. Hầm ƀu brơi mŭt. Ak ƀu čăt čar anai lăng anai. Lah. Rơgơi, ngă rơgơi čăk. Rơgơi čăk weh. Anai mơnuih ta đŭng chấp nhận čăk. Ƀuh Việt Nam ñu hợp tác hăng čar ƀar arăng, hợp tác lu tê. Čih pô, kah pô čăk čăk, ƀu thâo mơ̆n. Ƀu mơ̆n, lu hợp tác hăng nước. Čih rơi tai tơm ta rơi, mơi tự do thai mai kơ ƀar mŭt đang đưng hăm tŏ, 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 lah. Rơi tai tơm ta thai mai đưng. Rơi thương là bi. Bi. Anai čih, quay mơi tăng nao, tăng lĕ, quay review lĕ, halah tơtơ̆ng, ta lăng halah kơ ñu ak mơ̆n. Pơ yua Ia Li yơh kơ pơ anai. Ok là, giờ này nó có đây, nhất là khu vực đã, nơi nhá. Čre ta pơeng, gu mă sang, gu git găt, rê koh anai soh. Mă kơ tông lăng sang pik ta hơră anai. Anai soh đôč. Samơ̆ anai anai. Ƀu hmâo ra. Ƀu ñă ñăm goh git ta kơ yua li ti o ta. Jing, anai jing, ba yang ñŭk lăng yua čang ƀuh ča. Khô rơ̆ng yua là thủy điện Ia Li. Thủy điện Ia Li. Đa, čơpah mơ̆n anai ñu pơ hăn anai. Anai ñu rai lăng ča. Čăk rai. Lăng ñu đập anai, lăng mă. Ngă pơtao čơrai anai. Kì, ih, kì. Ih, ya nó. Ih, ya li. Ih, ya li, kơyâo tâo li čăč čăč. Đơn păr, đơn thŭng phi, prŏng hloh, đơn phi hmâo sa đôč. Anai, anai, kĭt, đơn phi hmâo dah. Anai ta ƀat kơ pă anai? Hă? Ƀat kơ pă? Kŏn gah kai. Kai arăng brơi mơ̆n ƀat. Ñah čŏk mơtam đĕ nong huai anai. Gah tir anai pi ơ. Gah tir anai ta đĕ anai pơ hlĕ hăng anai, sêsan ƀan. Prăk mă čơ̆ng ƀă đưng hăm ya li anai arăng djai yŏh mơ̆n tŭm tŭ rơbâo. Djai yŏh tŭm tŭ rơbâo. Djai ăl kŏ anai nuih hê sĭt đa mă prăk mă čơ̆ng ƀă ya li anai. Đa arăng yua pơtŭp hê pi ră thâo sang anŏ hê arăng ră anai anai mơ̆n ră tăm ră đôč. Arăng pi ră, arăng pi ră, pi ră djai khu kơnah lăp, pi ră djai khu khoan đưng hăm, pi ră hăm, pi păn lah. Anŭn lah. Mơi kon. Mơi čăm rŏh hăm wa pơ anai. Đưng hăm prŏng lah ta rek lơi ta. Jing kâo rek lŏ pă thŭn ta ka ñơ lah. Ta rek đại diện mă prăk anai huyện Vị Pha phải không kơ? Tui anai ta hlăm ñu pha. Tin đưng hăm kơ tin. Hăm ƀă lơ ta. Hăm ƀă. Quay lại đi. Đấy. Ta quay lại đi. Tới hầm rồi. Hầm, hầm, người ta thi công. À, đúng rồi. Bây giờ dừng xe anh em mình quay tới ở đây. Rồi, rồi, rồi. Từ từ hả? Trong đó chỉ có máy thôi, máy phát điện, máy gì được. Nhiều lắm, nhiều hàng đồ điện tử lắm. Mà mình đi vô tham quan mà đâu mình thăm hết được đâu, không hết được. Ừ. Rồi, ok nè, ra ngoài, lăng quay và lăng đó nè, chỉ lăng ha. Ra ngoài nè, biă nè. Đây nè. Quay review cho. Con bé kìa. Mở cửa cho con bé kìa. Con bé khóc kìa. Đóng con bé kìa. Chưa mở cửa. Rồi, cả nhà xem rõ ràng nhá, Siu Lan sẽ review cho cả nhà căn hầm Gia Ly này. Đấy. Đây là hầm người ta không cho phép vô cả nhà. Ồ, thấy chưa? Đây này, người ta khai thác này, đang làm này. Ồ. Ai quá. Lăng arăng ñă anai, pơrăm anai. Ia dah, klah tê. Pơteo ăl. Anai, ia anai. Đưa lên trong rừng lên được nha. Anai, tơl kơ tah lăm luôn anai. Sao nữa? Giỏi thật. Ừ. Đâu phải nó làm bằng máy bay đâu. Kâo xem thác anai, lăng thác anai. Ô. Thác anai, ƀă. Ta kơ arăng hơ̆k khan, thác Čung Rŏk, Čung Rŏk thác anai, ƀă. Tah ăl anai, anai, anai. Anai, anai, kơ anai nhìn rŏh anai. Tah čăk, ƀă. Ao, hŏng lah. Hŏng anai. Aduh, hŏng lah. Anai. Čăk čăk, ya rồi. Ong tơh, ong thủy điện tơh, anai, ñu klă tŭt tơh. Anai, tiếp tục đi anai. Đây, anai, băt dơ̆ng. Ta tơl kơ anai ta ngắm cảnh thủy điện Gia Ly ha. Cái này nó phải xả nước rồi nó mới đẹp nhỉ. Đúng rồi. Xả nước. Đúng. Ừ. Đấy, anh em thường xuống đây chơi du lịch thì anh em thường ngắm cảnh đây nè, cảnh thác thủy điện chảy này cả nhà. Ô, ăk ah. Anŭn čai črah čai điện. Ô, kơ nah tơ hlăm anai nè. Bĕ phang. Ừ. Nă, prŏng ơ. Đa, blung rơ̆k seh ral anai. Nă, nă, tơ̆ng nă. Tar anai, năng ñă anai, rai, krao pơtah anai. Kơ anai kâo quay lăn đường hầm anai. Anai, anai, quay đang lăn đường hầm. Đứng ở đây á, mình dừng đây, mình chụp chỗ đây được không? Lô lah, lĕk lŏk lah. Đấy. Chỗ ngoài đã đừng, nếu mà người ta không thi công thì chỗ đường hầm kia đẹp. Đấy. Và xem này. Đây này cả nhà. Đấy, Siu Lăn sẽ đi một vòng review cho cả nhà xem này. Hồ thủy điện Ia Ly cả nhà. Hôm nay được may mắn anh Nhất từ Kon Tum xuống đây, xuống đón Siu Lăn để chở nó xuống thăm thủy điện Ia Ly cả nhà. Đây nè. Hồ rộng mênh mông, không thể mô tả hết thành lời được cả nhà. Ừ, đẹp không? Tiếp tục chúng ta đến gần lại đây để khám phá thủy điện Ia Ly nha. Ta rai lăng hăng kăn ai dơ̆ng, ñu pă dơ̆ng, ta lăng lăng ñu pă hăng kăn ai dơ̆ng. Djŏp wĭ hiam wĭ. Kơp čak ha, kơ krah. Tơ̆ng lăl, tơ̆ng khui lĭč, tơ̆ng lăl pơteo. Tơ̆ng lăl khui lĭč, neh čak ih. Ta, tơ̆n. Ta kui, kui kă kăn kăn, kăn kăn. Pơteo ƀuh wĭ, ƀuh wĭ, ƀuh wĭ tơ̆n. Čre ta. Kâo phŏk kăn ha. Anŭn. Hă. Tai alăm. Ai nhá. Mơ̆n. Chụp anai, chụp pă. Yang pă. Đi đây kinh nghiệm á. Lâu lâu thì ở Tây Nguyên thì không biết đi đâu, giờ đi thăm khu thủy điện Ia Ly này. Anai tơ kơp ta anai jing mơi tăng biă anai wa anai. Biă anai pơ kơ wang anai wa. Tham quan tŏ hăng lai lu lang wa. 03, 0335. Không klăng. Chưa? 0335 được chưa? Alo? Không cho trả. Gôm thŭn, gôm pluh thŭn ñu mă prăk anai, mă čơ̆ng pơ Ia Ly anai. Anai, jing anai ñu mĭn, anai ta đăp al, al, al. Hŏk ia rô, krŏk. Anai mơi phat lĕ tăng kruh pơ đa, arăng ñă đŭp măng kông yang sa ia anai. Anai, čih tơ ƀuh hồ thủy điện Ia Ly, čih tơ chữ prŏng thủy điện Ia Ly, tơ gơ̆p ta lăng wă. Tơdeh anai. Ta quay anai ñu djơ̆ hăng kênh si hă, ñu ƀu kăn. Cái này không được, cái khác. Nó lúc nó có mạng, nó có không có mạng. Cái trước còn được, có được cái này, do mạng ấy nhỉ. Nó có 0335 857. Ih, ñu anai, khăč, khăč ñon ƀu tơ hă. Tơ khu du lịch Ia Ly tơ. Pơtao, tơ lăng. Tơ ƀu găl ta dŏ. Tơ klă. Čư anŭn, čư prŏng čăk anai, hồ thủy điện Ia Ly. Yua anai ñu, ta quay ñu hăng kênh si, ta lăng ñu ƀu kăn net. Čar. Kơ anai kâo kiăng kơ ƀing ñu anai hă. Ao anai lah čar lah. Ai. Đang ñu kơ wă xe wơr lăng rah kanh a hồ Ia Ly anai anai. Dŏ ta ak ta mơi, hăng Yuan ñu măt đăt. Čô ñu huai anai, ƀu huai mơ̆n ta. Biă pă kông wai anai. Tạm biệt hồ thủy điện Ia Ly ha, hẹn gặp lại ha. Ayŏng Nhật ha. Hẹn gặp lại, tạm biệt hồ Ia Ly. Vâng, thưa cả nhà, và đến lúc Siu Lan chào tạm biệt rồi. Chúc cả nhà xem clip vui vẻ và cả nhà xem nếu thấy hay vui, cả nhà nhớ bấm nút đăng ký và bấm chuông để nhận được thông báo video mới nhất từ Siu Lan nhé cả nhà. Và Siu Lan đến lúc chào tạm biệt rồi. Bye bye cả nhà. Bye bye. Bye bye, bye. Ñu klĕ wa, ngui Ia Ly čơ̆ng ñu klĕ, huai ra.